Cov no kuv cov me nyuam noog hav xyoob, muaj tsib tug, plaub tug kuj yog nyuam qhuav muab nag hmo twb loj loj lawm. Nag hmo kuv twb pom ntev los tab sis muab tsis laib ces nyob puag saum qhov pob tsuas muab tsis laib ces nag hmo kuv ib tug noob nws mus pom nws tias muab laib kawg ces kuv thiaj li nce mus muab ces twb loj loj no. Yog tias muab ob hnub ntawm ib kuv pom ces tej tseem me me aiv. Ib tug kuj yog tus kuv xub muab ua ntej me me aiv ces kuv coj tu tau ob peb hnub no tab sis cov loj loj no kuv nyuam qhuav muab nag hmo plaub tug twb yuav tso los yog hnub no yog txhob muab nag hmo hnub no twb tso los yog mas twb loj loj plaub tug. Cov no kuv nyiam kawg nkaus no xyoob na, kawg lub pob tawb me aiv na. Twb txawj txawj ya tab sis mas kuv lam muab cia hauv no xwb. Kuv twb muab lub pob tawb no rau, lub pob tawb rau. Kuv tseem pom ob xub na, ob xub hav xyoob tsis tau daug. Tej zaum ib ob hnub tom ntej ces tej daug thiab. Hnub no vas thib 20 lub 5 hlis tej zaum vas thib 30 tom ntej no ces mus muab tej zoo muab coj yug. Ob xub hav xyoob, ob xub diab thiab ib xub ntxim txaij, pom noog ntau kawg xyoo no. Nyuam qhuav pib yug tsaib no kuv yug plaub tug hav xyoob tsis tuag tas, tsis paub xyov ua cas tuag. Me me aiv, cov no loj loj, cov twb txawj txawj ya tso tab sis mas kuv muab cia no kom nws nyob nws no nws thiaj tsis li dhia. Leej twg nyiam noog ces kaum like thiab kaum tiv tam kuv na, kuv ib tug neeg nyiam noog kawg nkaus li, nyiam yug cov noog hav xyoob kawg nkaus li na. Tib co tsaug zog ntxim hlub kawg nkaus li cov noog na. Ob peb hnub tom ntej no kuv cov hav xyoob tiv daug ces kuv pais thaij peb saib dua. Tu cov no kom loj loj mas tu ob peb zag kom loj loj ntxiv. Tus no, cov no nyuam qhuav muab nag hmo ces loj loj ces nws qus qus nws tsis seej na. Ho tus kuv muab puag npaj is nws me me aiv tus ntawd mas thaum nyuam qhuav tawg koob no tus ntawd mas seej seej lawm. Ho cov no nyuam qhuav muab nag hmo ces quaj quaj na, qus qus thiab quaj quaj. Nws yuav nco nws niam na, nws loj loj ces nws paub paub tab ces nws yuav nco nws niam lawm. Ho tus npaj kuv muab mas nws me me aiv ces nws yuav coj tu tu ntev ces nws seej ces nws tsis qus thiab nws tsis quaj no. Lwm npaj tseem muab ntxiv na, lwm npaj kuv cov tiv daug ces tseem muab ntxiv. Ib pliag tseem mus saib puas tau daug na. Daug ces mam li, luag twg daug ces mam mus thaij rau peb saib. Nyob qis qis xwb, nyob hauv paus ntoo hauv paus xyoob txij hauv caug xwb. Leej twg nyiam ces pab mus tiv tam kuv thiab na, kuv tseem mus yog noog ntxiv tso peb saib.